buino ko horo. Horo. Sabjani bom khikana phaio. Gajang gajang kha thui tongmani. Horo phainai. Khikana phaikhe jotono kirijakha. Nok rok kwlwikha. Chuki rok jotono kwlwibaikha. Hwnkhe ba log logino chwng kwrwino khorang khainai bachalaikha. Bachamani pore o kebo sobdo kwrwi, gari bo khwnaya, kunu bike bo khwnaya. Sobdo kwrwi omo helkan borok nungnai, BJP ni mafia borok. BJP ni borok, borok tai kebo ya. Gana gini borok nungnai, haini bagwino. Borok oro songwi nai, anu kuna tei khe, bit kuna tei phainai borok khe khita phai. Omo le bo amchai khobjak? O kamini mung tamo? Phalguna para. Jompuijala PS ta hwnkhe Phalguna para, o para. Hwnkhe oro je miya horo atumsa horni 11ta tamphuru chwng aphuru thuka hwnwi kisisa thumani jora phaina atumsa. Emon khe je bum khitari ri phaikha, oswk hwnwi saimaliya, nokrok pura bai thangbaikha hwnwi hai, oswk bwkha ani wng thangkha, bwkha ani Chwng yang room o thangkhe. Nukhungo pura nok bising rok hapha thwibaikha omo. Nogo tongbai kabai, omo hai khe, omo hai osanti khe chwng tamo khe tongnai. Pura BJP ni ang Tipra Motha khaio hwnwi. Ang sudu supporter se, omo swk bai se joto borok ano nahadi attack khai, ano attempt to murder khainani hinwi bwtharnani bagwi pura nogo bum khiklai ani. Omo hai khe se elaka o santi khe tamo khe tongnai. Borok rok le kono mungsa se rok sak de. Borok rok kono sak le deraliya, tobe hai khe bwsarok onek kirijagwi atongkha wngkha, tabuk porjonto borok mai chaya wngwi tongkha. Khe norok le omono twi tamo kok sana muchung? Omo twi, o kok, omo twi to ang to tamo khainai, prosason to tight hinwi sao. Amo se kunu prosason kunu sing to tight himaya. Zero balance, zero violence wngnai pho hinwi je borok je sao. Obo kunu zero violence ni kunu wngkha se wngmaya. Nogo phai se horo se bum khitar phai khe mano hwnkha hwnkhe. Omo tam prosason wngkha obo. Obo ang jibon no prosason ang kisa sai maya. Hinkhe nwng tabuk tamo wansukmung tong, nwng tabuk tamo nai, tamo nwng susto bichar de nai, nwng nok je swbaijakmani abo rok? Ang omo susto bichar naio. Omo jate ain no tongnai rok borok no ano bichar rwthung naiwi. Lukuni borok no bang oron sana muchungo oron borok no. Obo hai tai tang thung, ang nogo wngkha kho, oni jaga phano tai tang thung. Borok bo bihik tongo, bwsa tongo, borok bo wansugwi naithung hai se. Bong bwkha bongni janja bwsai, bo jaga himwi tong, bo jaga himwi tong ya. Borok ni janja bwsai no kisa thapor khainai no. Bwrwi rok no bang ma sao. Nukhoni borok no BJP ni bwrwi rok no bo. Janja ni bwsai bo jaga himwi tong, bo jaga himwi tong ya. Joto ni poribar tongo, borok bo ek dino. Borok bo bongni jaga o khojak borok bwkha bahai ma tong no. Abo bagwi nang bongni BJP ni borok mafia rok no ma sao. Borok bakpar, Narendra Modi, bihiya. Borok bakpar, borok rang chakrak. Hani bagwi rang bai painai borok hai khai rwo. Borok BJP ni mafia rok. O elkan borok tongmani bo hai khaio. Yogo simaya thani. O constituency ni mung tamo? 12 Takarjala. Khe oro BJP ni wngwi batainai borok le tamo rok kok norokno kono omo rok norok kwdwk kwrwng. Ehe, oro kebo phano phai simi kwrwi, solution, Tipra Mothani borok koi simi je leader rok koi. Phaiya, kubun borok miya phainai phaiya. Sa kok sai thang phai. Je kok, bo phai kok saphaimani borok tamo sai kha. Borok bo horo tamo hwnwi kwchang kwchang khe tonglai di. Kuno elaka, kuno jaga, kuno ta kotolai di, violence ta khai di, tonglai di, kwchang kwchang hwnwi sai kha. Ta waisa buya bo. Thanai bosoro bo ani bwsai nogo phainai. Mafia rok bai, bono Tipra Motha bai, IPFT bai, BJP. Aphuru borok wng bolainai, wng bo bai le, Tipra Motha bai le khai phuru bo. Aphuru bo hani ani bwsai no BJP ni borok, IPFT bai bujuk khlainai, bui twlang thango, ani bwsai dogan khulok tongo. Aphuru khulogwi twlang koinai dogan, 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 dogan bebak no bokhok twlang thangnai, aphuru ani tabuk dogan chaya. Ang tabuk rang thaisi kwbang mang nale, ani bwsai ni khe sera khaimani. Wngkha o, Agartala o. Tai 50 rang 50 sobai kono le. Tangmani, ani loan se tong ko de 50,000. Ang bo sobai ko. Kosto khe. Bong BJP ni rang do bo, ano leptin tong juda ro. Bong BJP ni abo nok do bo, ang se loan nai ma tang nale, ang niji se. Hinkhe je o noni je constituency o batainai je, Tipra Mothani wngnai je candidate, Sir Biswajit Koloi, bo le oro phai wngya nogo mani phaikha. Bo miya oro phai malai kha. Bo nono tamo kok rwikha? Kok rwikha, bo to kono kok rwya kho, kono bo mane aro kwchang kwchang phano tonglai di norok, kono ta wana di, kono kisu jaga violence ta khai di, norok kwchang kwchang phano swbaijakmani aborok le abo khoti puron bai norok gosi kha. Kebo gosi. Kok sala simi. Norok le tamo omo khoti puron rok abo twi rok no tamo kok gosi kha. Ang kosto khe kwrwi ja wngwi nuknai tangjakma rok ba. Tamo khe je nuknai lukurok bwchar kha. Dada ni mung khe? Ani mung khe Nogendra Debbarma, para khe Phalguna para. Bai ni mung, chini mung kisa.